Mayong buntag ni mo diha Dios labi na karon sa pagsilibrar sa imong adlaw na tawhan. Hinaut-unta na malipayon ka sa pagsaulog sa imong adlaw na tawhan karon. Ug manghinaut-unta mi nga daghan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Ug hinaut ko magmalipayon ka sa tanan nimong gimbuhaton karon. Bisag wala ka sa Toyota pero ni agyapon mi nga nagmahal ug nagpangga nimo. Daghang salamat Dios sa mga tanan nga imong ipangbuhat kanamo. Dios usbon ko, happy birthday, and once again, many more powers to come. Ciao. Hi, Chef! Happy birthday! Thank you sa mga food yung ipadala sa mo. Lami din, sure ko sa birthday, mas lami pa yun. Thank you so much. Happy birthday, Ma. 4, 3, 2, 1, go. Pre, ay salute, happy birthday. Ikaw ang hari ng sablay. Tanig doon. Kita tulad eh. Tuloy na tatoto. Sige. Happy birthday. Inom tayo niya. Kita ka rito. Tulungan ka na mo. Ha? Okay. Nata illumination bulb sa shifting lever sa electric. So, address ako? Oo. Hi. Hindi ko tawa. Happy birthday. Sorry, wala ko ugma. Ugma na may hatag. Hello, Ma. Dili pa. Hindi pa. Sorry, di ko kapil ugma kay mag-leave ko. So, regards na lang ko. Good luck sa imong pag-studies. Dinuguan. Salamat sa dinuguan nga bisag. First time. First time ko nagkaon to para sa imo. Happy birthday. Thank you. Juice Lopes, happy birthday. Ninong man ako natawag sa imo sa una. Then pagkahuman na imo og sa to. Jingo Estrada. Dayon ako dayon na Juice Lopes na dayon. Happy birthday ba? Hope nga mag-glass na tong pagkabigo. Dayon ito, more power. Dayon Mora. Go. Ito man. Ano ka na? Just Lopes. Happy birthday, Just Lopes. Karong Domingo, mag-celebrate ta. Kabalo na ka sa mga resulta. Si Just Lopes lang ang taong mutabang sa atua. Wala'y pagsawa kapag tabang. Just Lopes on the moves. On the moves, on the move. Just Lopes, happy birthday. Birthday, Sir Josh. Wala na to. Happy birthday, Sir Josh. Wishing you more appetite to come. Vigo, and God bless. Thank you for being nice sa tanan. Thank you sa sisig na halang. Thank you. Dayon, wala. Happy birthday, mom. Over, happy birthday. Thank you sa food din. Wala, happy birthday. Ano? So, Hi Josh. Happy birthday. Iri mo rat. Hi, Joss! Belated happy birthday. I wish you na daghan pang birthday nga mabot sa imong kinabuhi. Good health. Love of faith of God always. Diyos, mahal ka namo sa mga Toyota boys, Diyos.
Barkada ka na tunay, Diyos. Salamat sa tanan, Diyos. Otro Diyos, happy birthday. I love you. Happy birthday. This is the day that the Lord has made for you. So, let us rejoice and be glad in it. Happy birthday. I salute to you. Kita-kita. I love you, pre. I love you too, pre. Yo, Just Loops. Happy birthday, bro. God bless, good health sa imong kuan, unsa may appreciate sa mga gamay nga dako nga butang, dapat kabalo ka mo appreciate. God bless. Padayon kung unsay plano nimo sa imong kinabuhi. Salig lang pero sa Ginoo. Yeah, Just Loops. Wait, ano ko eh? Luya. Hi. Ano po? Happy birthday, artista. Baka si Jinggoy. Pulan. Ilang taon si Brad Brad. Happy birthday, Josh. God bless. Surprise! Happy birthday, Lopez! And kani among gibuhat nga video karon is not just a birthday present. It is another way nga ma-inspire ka ani, especially kung nana ka dito sa New Zealand. Pre, thank you for everything. I've learned a lot from you, especially how you value your friends. And pre, pag abot nimo sa New Zealand, make the best out of it and make your papa proud. Ha? Abis na nimo sa amo. Bye. We love you.